Tēnei rerenga reo Māori tuatahi, he tuatahitanga i Aotearoa nei, he aha te, kua tawhiti kē atu i te, i te koru noa iho, nē hā? Ā, ehara. Engari, kua hia tau nei pea e rona ana tātou i tō tātou na reo Māori, ahakoa he, he kupu iti noho i te tīmatana ināianei, kua kaha ake te reo o ngā kaimahi o te waka rererangi ki te kōrero, ki te whakahuahua, Pākehā mai, Īnia mai, aha noa atu mai, kai te kaha haere rātou. I tēnei rā nei, āna, kua kātahi ka kitea tātou e moho ai tātou i Māori katoa ia te tangata i runga i te, i runga i te waka nei, me tōna āhuatanga, ngā whakapaopāhotanga kai te kōrerohia ake i runga i te, i te rangi konei i roto i te whare nei, Ka roto i tō tāua nā reo rangatira. Engari ko te wawata, koirā pea kia pēnei katoa wō tātou nā waka, mehemea mārama mai koe, kai reira anō nā whakapākehātanga e whai ana. Engari kia rangatira tō tāua reo i roto i ēnei āhuatanga. Pātai whakamutunga, kua tōpū mai ko, ko te poari o Te Matatini, ko ngā kaihaka o Nā Taonga Mai Tawhiti, me ērā atu āhuatanga katoa. Ā, kua ro, ka mutu kua roa Te Matatini e moe ana i ngā tau e whā e haere ake nei. He aha tāu, ā, e anga atu nei tō titiro, ā, tō aro i tēnei wiki? Me kī pea i te tau i mahue ake nei, ā, ko te whakanui i te 50 tau o, o Te Matatini. Ā, koinei te, te huringa ake ki te 50 tau kei mua i a tātou. Ā, nā reira koinei Te Matatini tuatahi ki roto i tēnei o ngā wāhanga, Ā, e pā ana i te mea i te moe a Te Matatini i te mahi tonu i, i, i raro ā, e, e nunuru haere tonu ana, e mahia tonu haerehia ana nā mahi, ā, ahakoa i te whakatā pea wētahi o nā, you know, nā te āhuatanga ki te haka, te aha noa atu, engari te, te mahia tonuhia te mahi, ā, koinei rā te, me kī rā te whakatinanatanga ake o nā, Nā whakatāna rā, e. Kupu whakamutunga mā me te pāpara. Oh, kia tau nā manaakitanga o tō tātou nā atu nei i a tātou katoa tae noa atu, ā, ki, ki ō tātou nā hāpori, ki ō tātou nā whānau, kua tūkinohia mai e nā whiowhiotanga, e nā whakawhio o te api nei, hei tō tātou nā motu.